põllumajandus ei ole tuumafüüsika, kui sa just uraani ei kasvata. See on Kabiinijutud podcast, kus võtame pulkadeks lahti erinevad põllumajandusega seotud põnevad teemad. Tere tulemast, kallid kuulajad! See siin on Kabiinijutud taskuhääling, mis ühendab tehnoloogia maailma emakese looduse maapealsete imedega. Teisisõnu, oleme missioonil muuta põllumajandus sinu jaoks paeluvaks teemaks juhul, kui see veel ei ole. Mina olen teie saatejuht Elmar Reinhold ning täna oleme me saates kolmekesi. Esiteks on mul rõõm enda kõrval tervitada oma kaassaatejuhti, põllumajandusfanaatikut ja värsket padelientusiasti Kristjan Andersoni. Tere, Kristjan! Tere, Elmar! Mitte padelist ei taha ma su käest küsida, aga kas teadsid, et täna 12. mai, kui me siin salvestame, tähistatakse rahvusvahelist taimetervisepäeva, millel pööratakse tähelepanu taimede kui toiduallika hoidmisele ja hoolitsusele. Seega, millise toidutaime eest sina hetkel hoolt kannad või plaanid hoolt kandma hakata? Mul on kodus üks kobartomatitaim, siis mul on üks salatitaim ja ma panin eile just kartulid ka maha. Nii et, ja ma arvan, et need taimi tuleb mul veel, mille eest ma hakkan hoolt kandma sellel hooajal. Seega rannakeha on ülesehitamisel ja dieeditoit kasvab? No jah, räägitakse, et peab kuidagi oma seda nii-öelda taldrikut mitmekesistama ja peab kuidagi ise ka õppima, et erinevad ministridki andnud ju vihjeid, et võiks ise oma toitu kasvatada ja siis ma mõtlesin, et võtan härjal sarvist. No suurepärane, ma hoian sulle pöialt ja vaata, et väetis jõuaks ilusti taime õigetesse kohtadesse. No väetis on nii kallis, et ma praegu väetist ei oska, aga vihma soovin küll, jah. Mahepõllumees Kristjan. Siiski peab Kristjan natukene veel ootama enne, kui ta saab seal enda mullapotis näpud mullaseks teha, sest hetkel oleme me pakkinud oma tehnika kabiinist kokku ja tulnud oma kodustuudioga rändama pealinna Tallinnasse. Täpsemalt oleme hetkel siin eetris Eesti põllumajanduse poliitilises juhtpuldis, täpsemalt superministeeriumis, kus mul on rõõm teha saateformaadis midagi uut, jätkuvestlust. Meil on suur au ja rõõm võõrustada siis olles ise külalistena taaskord meie kabiinis Eesti Vabariigi põllumajandus- ja regionaalministri Hendrik Johannes Terast. Tere, Hendrik! Tervist ja ilusat taimetervise päeva teile! Just! Meil on kena kevad käes, olgugi, et päike hetkel aknast ei paista. Kas ja mida oled sina sel kevadel mulda juba pistnud? Minu mure on kõik asjad, mis Eesti mulda lähevad. Ja see kena kevad on selles mõttes huvitav, et kui see ilm on olnud suurepärane selleks, et ilusti kohvikus käia ja võib-olla lastega mänguväljakul olla, siis sademete hulk tegelikult on üsna muret tekitav. Et eile kuulsin, et on 30% tavapärastest sademetest sellel kevadel, et ma väga loodan ja panen kirikus küülna, et ikkagi hakkaks lähiajal ka sadama. Jah, et kui öeldakse, et pidutseda raskel ajal ei tohi, siis ma usun, et vihmatants kui selline vist on paslik hetkel Eesti põllumajanduse tarbeks. No kõik, mis vähegi võib aidata, tasub proovida. Just. Meie eelmisest kohtumisest ka veel enne, kui me siin kabiini uksed kinni paneme, temaatiline küsimus, et oleks põnev uurida uudistada, kui eelmine kord me keskendusime täisaastale, siis või sellele sinu ministri teekonna algusele, siis oli sinu enda avaküsimus meile, et millist masinat eelistada, kas Lamborghinit või John Deere'i. Seega, kuna nüüd on aasta aega möödas, siis milline on sinu enda nüüd vastus samale küsimusele? Kas Lamborghini või John Deere? Ma arvan, et see tehnikast ma läheks kaugemale, et praegu me siin arutame juba mõnda aega ja üritame leida lahendust sellele, et saaks ümber ehitada põllumajandusveokeid, millega traktori asemel põllule minna, et oleks ökonoomsem, kulutaks vähem ka põldu ennast. Ehk siis ma arvan, et ümber ehitatud sõiduk oleks kõige paslikum. Kastist välja. Väga hea algus. Või siis koos kastiga. Tihti koos kastiga. Kastist välja ja kast selga. Igal juhul täna saab olema meil põnev uurida ja uudistada, kuidas siis esimene täisaasta ministrina on sul möödunud põllumajandussektoris. Keskendume peaasjalikult just selle põllumajanduse poole peale, arvestades, et sul on väga laia ampluaaga sektor, milles kange tõmmata.
Seega vaatame üle, mis on olnud õppetunnid, edulood, ämbrid, mida on oodata järgmisest aastast või aastatest. Seega, Kristjan, kas tõmbame kabiini ukse kinni? Tõmbame. No nii, uksed on kinni ja Kristjan, ole hea. Jaa, sõidame ja veel kord tere, Henrik, et rõõm sind jälle siin näha ja mäletan ka, et eelmine kord, kui me seda saadet nagu nii-öelda fookusse võtsime, siis meil ka pärast tekkis nagu selline järelhüüd ise enda keskel, et päris huvitav oleks nagu teha ükskord veel seda ja noh, loodame, et antakse nagu see ka, et minister aasta pärast ei vahetu, sest et eelnevad ministrid, eks ole, on nagu aastaga tulnud ja aastaga nagu läinud. Ja selles mõttes on nagu ülihea meel, et aasta või natuke üle aasta on juba möödas ja sa oled endiselt siin ja kindlasti ei ole olnud ka nagu, ütleme, niisugune lihtne aasta, arvestades suurt pilti, arvestades nii-öelda regionaalseid, eks ole, väljakutseid, aga siin sa oled ja saame sellest kõigest nagu rääkida ka, et võikski korra nagu vaadata tagasi sellele esimesele täisringile, eks ole, põllumajanduses ja et mis on tehtud ja võib-olla avaks siis lihtsalt niisuguse natuke üldisema küsimusega, et mis on olnud need peamised õppetunnid siis põllumajanduse kohta, et need sektori hetkeolukorrad, sektori tugevused, nõrkused, mahajäämused, edulood, et mis esimese on nagu pähe tuleb? Eks neid õppetunde on olnud palju. Ma arvan, et siin on põllumajandustega on väga raske nagu kokku võtta, et see on üks nagu katussõna, aga tegelikult see hõlmab endal nii palju erinevaid asju, et kui me räägime loomakasvatusest, räägime viljakasvatusest, köögiviljast, marjadest, et seda kõike on tohutult palju, igal pool on omad väljakutsed, milles me oleme väga head, et viimase 20-30 aastaga on tegelikult Eesti põllumajandussektor tervikuna jõudnud sinna kohta, kus meil on väga suur tootlikus hektari kohta Euroopa tipus ja seda tegelikult tingimustes, et kui me Euroopa Liiduga liitusime, siis läbirääkimiste käigus seati meie põllumajandus raskesse seisukorda, et see oli ilmselt vahetuskaup, ma ei olnud küll seal, ma olin siis algkoolis, aga et seal pandi see toetuste tase säititi madalamale ja järk-järgult me liigume siis kõrgema Euroopa Liidu keskmisele lähemale, et ütleme Euroopa Liidu ühisturul tegelikult on see nagu ülesmäge heitlus olnud ja ma arvan, et sellega on Eesti põllumehed väga hästi hakkama saanud. Ja noh, see toob ka meid nüüd järgmisse perioodi, et kus selle ebavõrdsuse nii-öelda parandamiseks siis komisjon ka tegi ettepaneku, see ilmselt tuleb ka hiljem jutuks, on see 546 miljonit, mis siis sektorile määrati just, et jõuaks järgi. Et ma arvan, et võrdsetes tingimustes kindlasti Eesti põllumehed ei pea kartma enda Euroopa Liidu konkurente. Aga kui me vaatame nüüd seda olukorda, mis meil on, siis see kriiside hulk järjest kuhjub, et kohe, kui ma ametisse astusin, oli meil suu- ja sõrataudi oht, see ei ole kuhugi kadunud, aeperiood on täpselt sama ja nüüd me kuuleme, et Venemaal on see jõudnud juba Moskva kanti, suu- ja sõrataud ja sealt meil Venemaaga suhtlus on hetkel peaaegu, et ütleks olematu, et hästi keeruline ka infot saada sealt, meil tegelikult on väga raske saada pilt ette, mis seal toimub Euroopal tervikuna, et see on tegelikult väga muret tekitav, et me siin juba valmistame ette, et kui ta peaks liikuma lähemale, et meil oleks juba tegevuskava olemas. Aga siis tuli meil sigade Aafrika katkukriis, mis lõi väga valusalt meie sektorit, peaaegu pool meie siis nii-öelda tootmisest pidi kõrvaldama, et see oli väga kriitiline periood ja sealt tulid ka protestid ja muud asjad, mis sellega seotud olid, et see tekitas väga suuri pingeid ja vaatame sinna juurde ka seda, et nüüd on meil Schrödingeri väin, nagu seda nüüd kutsutakse, et on lahti ja kinni samal ajal Hormusis, et see on tõstnud nii väetist hinda kui kütushinda, mis siis mõlemad väga suurelt mõjutavad just põllumajandussektorit. Paneme sinna juurde seda, et on ütleme, teraviljas on paar väga rasket aastat olnud, ka praegu näeme, et loodame, et hakkab vihma sadama. Ehk siis see pinge on tegelikult hästi suur ja neid
et seda enam on oluline koostöövajadus, et ma arvan, et kõige suurem õppetund ongi see olnud, et kõikides asjades tuleb koguda nii palju tunnetust ja infot kõigilt osapooltelt kui vähegi võimalik, et sellepärast olen ka hästi palju ringi käinud, näinud, arutanud inimestega. Iga nädalaselt kohtume Põllumajandus-Kaubanduskojaga, me arutame hetke olukorda, et mis need väljakutsed on, kuidas seda parandada. Et selles mõttes on... Mul üks kriis jäi veel siin nimetamata, eks ole, et see on rohkem küll nagu lokaalne, aga kõik, mis eks ole, käib selle e-piima ja Paide nii-öelda tehas ümber, et kuidas sa seal nagu oled suutnud ennast nii-öelda paigutada või positsioneerida või kuidas see nii-öelda siis ütleme, see riiklik vaade sellel olukorral on? See on hästi keeruline olukord, et mul on väga kahju, et selle tehasega niimoodi läks, et ühistulised algatused üldiselt on väga hästi toiminud sinna. Jällegi, Ukraina sõja tõttu läks ehitus kallimaks, tekitas finantssurve, seetõttu toodi sisse väline partner, seal omavahel vist asjad kõige paremini ei klappinud ja ei tulnud see majanduslikult välja. Küll hea on see, et ega Paidesse see tehas jääb, sinna seal piimatooteid toodetakse, siis juustu ja loodetavasti varsti ka pulbrit. Ma arvan, et see on üks piimandussektori kõige suurem arenguhüpe tuleb sellest, kui me hakkame kõrgetasemest pulbrit tootma Eestis. Aga piima sinna viia saab, küsimus on nüüd, kes selle omanik on, mis hinnaga need omanikud seda ostavad. Et see oksjon praegu käib ja seal tegelikult ega riigil väga suurt rolli ei ole. Aga mis mure on see, et on need piimatootjad, kellel siis ei raha kätte saamata, et seal on ikka miljonites on need summad, mis inimestel välja maksmata jäänud, mõnel on see poole aasta piimaraha, et see praegu me siis räägime koos komisjoniga, et kus see raskuskoht sellega on, et tegelikult piimasektor on üsna hästi toimiv sektor, et seal turutõrget seal ei ole. Eesti piimandus on Euroopa tipus. Tegelikult on ka piima hind väga kõrge olnud, eks piimandussektoril on olnud väga head aastad, aga nende tootjate jaoks, kes ei ole oma raha kätte saanud, on see olukord väga raske ja me teeme, mis meie võimus on, et komisjonilt saada luba neid aidata, hetkel see arutelu käib ja vaatame, kuidas see seal areneb. Aga see tuleviks on väga oluline just see, et me ei viiks enda toorpiima välja, et seda räägivad kõik, et meil on vaja seda väärindada, et oleks võimalik Eestis toota ka kõrge väärtusega tooteid ja seda, et me võtaksime ka selle osa sellest väärtusahelast. Ja see väärindamise küsimus on vähemalt nii kaua, kui mina olen põllumajandussektoris olnud, et see on igal poolt ikkagi nagu välja tulnud, et see on kindlasti nagu üks viis, et küsimus ongi, et kuidas siis seda nagu jätkusuutlikult nagu rahastada ja seda, eks ole, mudelit nagu elus hoida arvestades, et meil see kohalik turg on ikkagi võrdlemisi nii-öelda väike. Aga üks huvitav mõte veel, see on nüüd võib-olla natukene nagu just hiljuti just kui toimunud ja sa paari sõnaga, eks ole, nagu mainisid seda temaatikat ka, mis selle ümber, mis seda sündmust nagu saatis, oli see 19. märtsil ka nii-öelda põllumeeste aktsioon, eks ole, et meedia miskipärast kutsus seda streigiks ja protestiks ja mis iganes, aga väga selgelt oli igal pool öeldud, et see on ikkagi aktsioon. Ja olid ise ka kohal, said vist täitsa seal nii-öelda olla see liputraktoris, eks ole, selle Andrese kõrvalistel. Just siis Harjumaa armaada osas. Just Harjumaa armaada osas just, et kuidas sulle endale nagu järelkajana nagu tundus, et kas see nagu sõnum jõudis kohale? Mille üle mul on hea meel, et samal päeval toimunud Riigikogu arutelus kõik parlamendi erakonnad ütlesid välja, et see 546 miljonit, mis on siis eraldatud, nagu ma enne mainisin selleks, et tuua meid järgi Euroopa toetuste keskmisele tasemele, et see peab minema toidusektorisse. Et selle üle mul on hea meel. Ma arvan, et on oluline, et põllumajandussektor seisab enda eest, toob ka välja, et see ei ole nii iseenesest mõistetav, et meil on toit laual. Et me tuleme nüüd augustis välja ka Eesti toidujulgeoleku strateegiaga. Esmane raamkava on valitsus juba kinnitatud ja mis tegelikult toob välja, et meil see ei ole iseenesest mõistetav, me peame tegelema sellega, et meil oleks toitlaual ka kriisiolukordades ja seal on kõige kriitilisem, meil on see varude temaatika on läbi jooksnud meediast, see on üks väga väike osa sellest ja pigem selle nii-öelda kriisi nagu lõpu nagu nii-öelda viimase vahendina on need varud, aga kõige olulisem on see, et meil oleks toimiv tootmine, toimiv tööstus, et meil oleks võimalus ka kriisiolukordades toota ja see on koht, kus tegelikult sektor vajab investeeringuid ja seda, et me suudaksime olla kindlad,
et me rahu ajal saame tugevalt eksportida, kriisi ajal saaksime iseennast ära toita, siis see investeering peab sinna sektorisse minema. Minu ülesanne on seda ka koos siis põllumeestega selgitada nii teistele poliitikutele kui ka inimestele, et ma arvan, et see sõnum oli väga kohane ja tuleb neid sõnumid anda. See on väga hea, et sa selle toidujulgeoleku siia teemana tõid, sest me näeme, et see termin toidujulgeolek on tegelikult hästi laialdaselt täna kasutuses, ent ise niimoodi jälgides ma tunnetan, et seesama ka, mis sa mainisid, et seal on see erisus, tundub, et on natuke lahkneb. Et toidujulgeolek justkui nagu, et riik on see, kes hoiab meil kõhu täis alati ja kuskil on piiramatu sügavusega bunker, mis on täis head ja paremat, et kui nüüd peaks juhtuma kõige hullem ja me oleme päriselt sügavas kriisis, siis riik toidab meid versus see, et toidu tootmine on sõltumatu meist väljaspoolt. Et kuidas sinu kui valdkonnaministri vaatest see arusaam hetkel poliitiliselt ja ka võib-olla selliselt üldiselt on toidujulgeoleku kui termini ja mõiste üle? Ma arvan, et see on hakanud ennast rohkem kinnitama, see termin ja see mõttesuund üldse, et see ei ole iseenesest mõistetav. Ja toidujulgeoleku, termin on üks asi, teine asi on selle sisustamine, sellega me väga aktiivselt tegeleme praegu, seal ongi üldiselt võimekus, et kui see peab ka majanduslikult välja tulema, sul on vaja, et tööstused ja ka algtootmine oleks toimepidevad, seal on siis erinevad energialahendused, kuhu me oleme siis vahendeid suunanud ja muud osad ka sellest tarneahelas, et lõpuks selline välja, et kus kohast inimene selle toidu kätte saab, et kui seal on nagu see on sisustatud, tegevusi teeme, tegelikult me kogu aeg ka seda arendame. Nüüd me lihtsalt võtsime fookusesse, et see kirjeldame sellega täpsemalt need tegevused ära ja eesmärgi, et kui sellel on jalad all, et siis kindlasti jõuab ka rohkem inimeste teadvustesse. Ja, ma siin võib-olla jätku küsimus mul endal peas hakkas mõtlema, et kas võib-olla sinupoolset vaadet siis sellele või tunnetust isegi rohkem, et kas me liigume, kas sa ise tunned, kas me liigume nagu õiges suunas sellega ja kas me liigume piisavalt nagu kiiresti või see kiirus hetkel ei mängi siin nii suurt rolli, et kuidas see tunnetuslik on praegu? Eks see tempot on muidugi nagu raske hinnata, et kui tehakse võimete piires ja on fokuseeritult on võetud eesmärk ja selle nimel tegutsetakse, et ma arvan, et praegu tegelikult meil ei ole otseselt kriitilisi puudujääke. Et me saame seda kindlustada, me saame teha seda paremaks, meil on väga hea Soome näide, kus on väga palju siis investeeritud just ka tööstuse toimepidevusse, et seda toorainet saaks siis toiduks teha igas olukorras, et ma arvan, et sealt on palju õppetunde, suhtleme ka teiste riikide, kuidas nemad seda lahendanud on ja ma arvan, et seal kindlasti on võimalik seda edasi arendada, seda me ka teeme, aga et praegu ei ole minu hinnangul vaja otseselt muret tunda. Okei. Ma tahtsin seda teemat ka puudutada, et oled, nagu sa ütlesid ise ka alguses, et oled nagu päris palju ringi rändanud, eks ole, et oled Eestis igal pool käinud, eks ole, noortalunike kohtunud, põllumeeste aktsioonil käinud, EPA messil käinud, eks ole, aga oled ka Balti ministritega kohtunud Tallinnas, saan aru, et käisid ka siis FAO kohtumisel Roomas ja vist hiljuti ka Grüne Woche Berliinis, eks ole, et milline sealt nagu, mis sa sealt oled nagu kaasa võtnud, et kui nagu teha seda vanad eestlaste sportli, et võrdleme siis ennast nagu teistega, eks ole, et kas sa oled näinud, et kas Eesti põldur on oluliselt parem kui näiteks mõned teised Euroopa põldurid või maailma põldurid või on seal mingisuguseid nagu momente ka, mida peaks siis nagu teistelt natuke kaasa võtma ja võib-olla siin ka siis edendama, et mille üle siis nagu uhkust tunda, kui nii võib öelda? Jah, me eks kindlasti saame uhkust tunda selle osas, et meil on väga tugev algtootmine, nii teraviljas piimanduses, mis on väga suur osa meie põllumajanduses, on väga tugev algtootmine, et seal me tõesti oleme head. Näeme ka Läti ja Leedu näitelt, et kui nemad Euroopa Liiduga liitused, nad panid rõhku just tööstuse poole peale, see Eesti pani algtootmise poole peale, et seal me oleme neist kõvasti ees ja nüüd meie võtame järgi tööstuses, nemad võtavad järgi algtootmises, ütleme lähemad näited. Kindlasti Lõuna-Euroopaga ja Kesk-Euroopaga on keeruline võrrelda,
et meie struktuurid on lihtsalt nii erinevad, et seal on niisugused traditsioonilised pereettevõtted, ongi mees ja 10 siga näiteks on väga levinud formaat, et meil on see struktuur hoopis teistsugune, et meil on tootjad on palju suuremad. Aga mida ma näen, on see kindlasti, et me kohtume põllumajandusministritega peaaegu iga kuu, arutame neid teemasid ja oluline on kindlasti leida seal liitlaseid, kellel on sarnased väljakutsed ja kes näevad asju samamoodi. Aga õppetunde väga palju, näiteks käisime Iirimaal hiljuti, me oleme käinud piimamissioonidel, et aru saada, et kui piimanduses on meil väga tugev eelis väga mitmest kohast, et meil on geograafiline asukoht on hea ja teiseks on see, et Kesk-Euroopas tõmmatakse piimandust kõvasti kokku kliimanõuete tõttu. Meil on tegelikult seda ruumi veel arenguks ka olemas, et ma näen, et see on sektor, millel on väga suur potentsiaal ja seal me oleme käinud just arutama seda väärindamise poolt, et ütleme, Iirimaaga meil algtootmist on raske võrrelda, sest seal on, kõik on loomad on aasade peal, söövad seal, mitte ei ole lautades, et seal on juba see tulemus on erinev ja tootlus on erinev, aga just väärindamise poole pealt, et nemad näevadki seda, mis on niisugune kontseptuaalne muutus, mis peab ka Eestis toimuma. Et kui sul varem oli juustuvabrik, mille kõrvalsaadus oli valgupulber, siis täna juba iirlased, ma kohtusin seal Iirimaa kõige suurema kooperatiivi juhiga, ettevõtte käive on miljardites. Ja tema rääkis, et nüüd on meil on pulbritehas, mille kõrvalsaadus on juust. Et selline nagu mentaalne shift tekkis seal, et see on see, kust kohast on võimalik kõige suuremat kasumit saada ja kui sa saad, lõpuks on sektor edukas siis, kui see majanduslikult toimib. Ja selleks, et see majanduslikult toimib, pead sa suutma seda toote kellelegi võimalikult kallilt maha müüa. Et ma arvan, et seal osas on kindlasti palju arenguid, aga ma ütleks, et ega just see struktuuride ja efektiivsuse küsimus on see, kus me oleme tegelikult väga edukad, see tuleb ka, et kui sul on põld on suurem, oled sa efektiivsem, et seal ma arvan, et on väga paljudel eurooplastel ka Eestilt väga palju õppida. Ma siia võib-olla jätkuteemaks sa tõid selle näiteks, oled see struktuuride küsimus, et meil ikkagi on väga siuke ütleks nagu stabiilne suundumus suuremate nii-öelda tootmisüksuste poole. Et ütlen võib-olla kinnitamata andmetel, aga kõhutunde järgi, et selline Saunas räägitakse. et viimase, ma ei tea, 5 aastaga äkki on, ütleme, keskmise ettevõtte suurus Eestis siukene 30% äkki kasvanud, midagi siukest. Kes kuulab ja saab kinnitada või ümber lükata, siis hea meelega kabiinijuttude.agron.ee saatke teele, aga ütleks nagu siukse tunnetuse küsimuse pealt, et aga samas on ka, eks ole, nagu see, et see on vist mitu nüanssi on ju, et seda nagu tajutakse ka nagu Euroopa üleselt ja sellepärast ka ju see toetus nagu mehhanismid või meetmed on hästi suunatud nagu, et väiketootjad, eks ole, nagu toetada. Teiselt poolt jällegi ma tunnen või näen ka nagu seda, et seda konsolideerumist kui sellist nagu tõukab tagant ka nagu see, et just see nagu see hinnasurve, eks ole, et sa peadki olema ka nagu tõhusam ja efektiivsem, et oma nii-öelda tootmiskulud võimalikult nagu alla saada, et siis ikkagi nagu lõpuks, eks ole, tulla nii-öelda otsa-otsaga kokku ja tegelikult jääda kasumisse, et ka siis investeerida on ju. Et kuidas nagu selle mõtte peal, kuidas sina nagu näed ja võib-olla siis Eesti kontekstis, et kas see konsolideerumine on nagu pigem, ütleme siis, ja ma loodan, et me ei tee kellelegi nagu liiga, et kas on pigem nagu probleem, mida peaks adresseerima või see on lihtsalt siuke nagu loomulik kulg või evolutsioon, kuidas, ütleme siis, turg kohaneb nii-öelda asjaoludele peale vaadates? Eks see on protsess, mis toimub tegelikult üle maailma, ma tahaks isegi öelda, et mis ma olen kuulnud ka Euroopa välistelt ministritelt FAOs näiteks, et üldiselt on oluline see, et joone all jääks roheline number. Ja selleks, et seda teha, kindlasti on suuremates üksustes on see efektiivsem ja on suurem tõenäosus seda saavutada. Teine variant on teha siis koostööd, ütleme ühistulistes vormides, tootjaorganisatsioonides, kus sa saad siis kollektiivselt ostes saad kulusid alla tõmmata ja ka müües siis läbi rääkida paremat hinda. Et aga seda protsessi me näeme igal pool. Osaliselt on see paratamatu, kindlasti on vaja meil kõikide suurustega tootmisükseid ka juba hajutamise mõttes, et tagada ka toidu julgeolekut, et meil oleksime kindlamad sellest, et meil ei ole kõik.
ühte kohta koondunud, aga eks see efektiivsuse tagaajamine tegelikult ettevõtluses on, minu hinnangul on see normaalne, et seda peabki tegema, et ütleme, Euroopas on ka muidugi see, et seal on ajalugu on selles mõttes nagu katkematult pikem, et meil oli siin Nõukogude Liit oli vahel, eraomand kui selline ei eksisteerinud, et meil on jätkuvalt inimesed on töötanud kolhoosides, kus veel mujal, et seal on see kogemus olemas, aga sükest nagu peretalu kui sellist on suhteliselt uudne kontseptsioon, et mis on nagu katkematult toiminud, et ma arvan, et see ka natuke mõjutab seda pilti ja eks väljakutse ongi see, et ega me toetame noortalunikke näiteks, kes üldiselt toodavad nagu väiksemate üksuste peale, et saada ka seda uut verd peale, aga et konsolideerimine tundub, et on paratamatult eriti selle kogu surve tõttu, et kus all on, et paratamatult see hinnasurve tõesti soosib seda, et peab toimuma efektiivselt, et mitte, et väiksed üksused ei saa efektiivselt toimida, kindlasti saavad, siis on vaja niši peaasjalikult, et mingi mahega või muude väärtustega saad kindlasti ennast toimimas hoida, aga et see on väljakutse igat pidi. Jah, ma tahtsin ka võib-olla siia otsa seda küsida, et kuidas sa näed, et kuidas see nagu regionaalsele, ütleme siis elule või poliitikale mõjub ka, sest ühelt poolt on ju sellised väiksed üksused justkui nagu panevad pillid kotti, aga teiselt poolt me ju tahame seda maaeluga nagu hoida, on ju, et kui ettevõtted lähevad nagu suuremaks, siis mõnes mõttes meil mingid töökohad ja nii-öelda võimekused nagu säiluvad, aga mingisugune jooksmine hakkab ikkagi justkui nagu ära jooksmine hakkab ju pihta selle pealt või kuidas seda kommenteerid või näed? Eks miks inimesed lõpetavad tegevuse on see erinev. Tihti mõned ka lihtsalt lõpetavad, sest tahavad midagi muud teha elus, mõned lõpetavad, sest iga on kõrgele jõudnud. Et eks see järelkasvu toomine on kindlasti väljakutse, seda ka Euroopa Liidu tasemel, et seda ka üritame adresseerida, seal on igast erinevad ettepanekuid tehtud, millega Eesti nõus ei ole, näiteks see, et pensioniealistele põlduritele, nagu sa ütlesid, et nad peavad valima, kes saavad siis pensionid või toetusi, et sellele me seisame seal vastu, et minu hinnangul on see väga rabe viis seda üleminekut teha, aga et üldiselt on ikkagi oluline, et meil olekski kõik struktuurid olemas, et kes kõik vähegi toimida saaksid, ega need toetused, mis põllumajandussektori lähevad, on tegelikult väga suured, seal peab mõtlema, kuidas see on võimalik ka välja tulla, kindlasti on seal erinevaid variante, kriisikindluse jaoks on kindlasti oluline koostootmine, et muidugi loomakasvatus on hoopis teistsuguse iseloomuga kui viljakasvatus, et pead kogu aeg nii-öelda toimetama igapäevaselt, loomad vajavad hoolt kogu aeg, aga teisest küljest maandab see riske, et just see nutikas suhtumine, me oleme näinud väga palju ka nagu väikeettevõtted, väiketalused, kes toimetavad ka nagu enda raamides efektiivselt ja tulevad ka välja, ehk siis see on täitsa olemas, aga peab kindlasti väga palju ennast arendama, tegema koostööd, riigi poolt aitama nii palju, kui meie võimekuse piir on, et just ongi oluline, ka regionaalses mõttes ongi oluline, et meil oleks ka väikeettevõtted ja keskmise suurusega ettevõtted. Jah. See on kindlasti nagu teema, et ma ise olen ka nagu sealpaadis, et maal elu nagu tuleb hoida, et seda ei saa nagu iseenesest nagu mõistetavalt võtta, et ise ka proovin maaelu hoida läbi selle, et ma käin maal ja panustan sinna oma nii-öelda pere maakodusse ja nii edasi. Aga jah, ma loodan jah ise ka, et ikkagi et meil tekibki siukseid, et meil neid võimalusi ära ei kao, et sa saadki minna turismitalusse või siis lähedki nagu huvist ja atraktiivsusest nagu näiteks Nopri talusse tööle, sest et läbi sotsiaalmeedia sa näed, kui ägedat ja vahvat asja nagu tehakse, et see maine nagu säiliks ja võib-olla sellest nagu tulenevalt ka, sa mainisid seda nii-öelda noorte teemat, et võiks korra siia nagu peatuma jääda, et sa ise ka vist oligi äkki niisugune suhtama momenti alguses, eks ole, noortalunike ühendusega
kohtusid, kuulasid nagu nende mõtteid, et siit võib-olla ongi, et kuidas, ise oled ka noor inimene, eks ole, et kuidas sa nagu näed seda, et kuidas see noor nagu sektoris, sellisesse sektorisse, kus tegelikult see nagu mõnes mõttes on nagu see sisse tulemise barjäär mõnevõrra nagu keerulisem, et sa ei saa lihtsalt osta suure hulga maad ja siis nüüd, eks ole, hakata nagu tootma, sest et see nõuab hästi palju nagu algkapitali, aga teiselt poolt on ka teisi võimalusi, eks ole, et tööturule saad ikka justkui nagu töötajana, eks ole, siseneda. Et kuidas nii-öelda siis ütleme see mis saab minister teha selleks, et noore jaoks, ütleme, see sektor oleks atraktiivne ja sisemine nii-öelda hõlbus. Ja reaalselt kätte saada. Ja reaalselt kätte saada, aitäh, Helmar. Eks see väljakutse meil on ja see sisenemisbarjäär on tegelikult väga kõrge. Et see kapitali vajadus on hästi suur. Eks me näeme, et suur osa nende värsket verd tuleb peale tihti peale läbi perekondlike sidemete, et kui vanem on väsinud või annab oma siis tootmisüksuse üle, et see on siis kõige nii-öelda tavapärasem variant. Sest see teisest küljest me soodustame seda väga tugevalt nii Euroopa Liidu tasemelt kui ka riiklikult tasandilt just erinevate meetmetega, et ma olen kuulnud ka kriitikat noorpõllumeeste toetuse osas, et antakse ühele ettevõttele, antakse siis nii-öelda väga suur 6-kohaline number toetust, et see on nagu ebaaus, ma seda niimoodi ei näe, et meil on vaja neid toetada, et oleks võimalik üldse siseneda. Et see, ma arvan, et kõige olulisem on see, et mis teeb sektor atraktiivseks, on see, kui seal on võimalik raha teenida. Ehk siis selleks, et sektor oleks elujõuline, tulebki toetusstruktuuris tõmmata järgi Euroopa Liidu keskmisele, et see aitab sul konkurents püsida, see aitab sul toota niimoodi, et sa saad ka sealt raha teenida ja kui raha saab teenida, on see atraktiivne. Et sest olemuslikult on kindlasti valdkond keerulisem, kui teha kontoritööd väga erinevates aspektides. Tihtipeale minnaks sinna ka iseloomust tulenevalt, mida ma olen väga tugevalt tundnud just Eesti noorte taluniku puhul on patriotism, mis on minu meelest väga nagu meeli ülendav on kuulata seda, kuidas et ei vii me oma piima Leetu, me viime selle Eestisse, sest me ajame siin Eesti asja ja et on ikka soodumus selle maaelu toimetamise vastu on kindlasti see, mis inimesed sinna sektorisse toob. Ja neid toetusi ja skeeme on erinevaid, kindlasti Maaelu Edendamise Sihtasutus üritab aidata ka just ligipääsu sellele maale, et tegelikult on lõpuks küsimus selles, et maad meil enam jaalt kõike majandatakse, mis igal pool on, kui tükk kuskil vabaneb, on seal pakkujaid on palju. Ehk siis see maa ligipääs on kriitiline, et ja selleks tulebki anda toetus, et saaks nagu noored selle maa kätte. Kas see maa kättesaadavus sinu hinnangul on hetkel ka võib-olla fiktiivselt kõrge või on ta õigustatud, et see on niivõrd keeruline? Eks ütleme niimoodi, et selle kõikide kriiside vältel, mis meil siin on olnud, on üks asi, mis on nagu päästnud, on see, et maa hind on tõusnud. Et see on aidanud, kuna nõudlus on nii suur, ongi, et kui keegi, ma olen kuulnud lugusid, keegi saab päranduseks maatüki, ütleme 10 hektarit, ise sellega toimetada ei taha, paneb selle müüki ja siis kõik ümberkaudsed. Kõik, kes vähegi on kuulnud, et müügist tulevad sellele pakkumise tegema, eks siis tegelikult on näha seda, et maad soovitakse juurde, just ma arvan, ka efektiivsuse mõttes on see, tuleme sinna jälle tagasi. Ehk siis kuna pakkumist on, või nõudlust on nii palju, siis see teeb olemuslikult selle kättesaadavuse raskemaks. Kas, ja sellega nüüd mul tekib suke mõtte, suke joon arengu mõttes, mis võib tekkida, on see, et mõneti kui maa hind kogu aeg tõuseb, siis aina magusamaks tehniliselt muutub ka maaelust väljumine, selle võrra, et minu see väljaostmispilet muutub aina väärtuslikumaks, et ma saan lõpetada ja pakkida oma asjad seal maal kokku ja minna ja siseneda siis linnaellu, et kas see võib ka selle võrra nüüd vastu töötada siis sinu kui regionaalministri sellisele, ma tahaks öelda eesmärgile, sa võid mind nüüd parandada, et inimesi ka rohkem maale siis ma teen hästi suured jutumärgid, meelitada, tegelikult rohkem nagu suunata. Et on see vastu töötamas sellele? See mingisugune iva on selles jutuse sees, ma ei tea, kas see, ma ei usu seda, et inimesi tuleks plaanimajanduse käigus kuskil hoida, et kui inimene
leiab, et elu pole talle, tahab ära kolida, et siis on tal see õigus olemas, et pigem on meil regionaalsed väljakutsed on palju suuremad, et mida kokku võtta on energia, ühendused, internetiühendus, et hea näide on Värskast, kus tahtsid laieneda, aga energiaühendust ei ole nii head, et oleks võimalik laieneda ja lõpuks siis müüdi maha. Aga selle lahendus ei ole ütleme mõned 100 000, et see on pigem miljardi lahendus, et seda energiataristut arendada, mida ma usun, et me peame tegema ja igale poole Eestis, et me oleme üsna kompaktne riik ja kindlasti perspektiivis peab see sinna ka jõudma, et maaelu kõige tähtsam element ongi just energia ettesaadavus, et oleks võimalik seal äri teha, see on inimeste võimalus tööd teha ja kui saad oma lapse kooli panna ja esmaabi on ka olemas, et see tegelikult on, need on need baaseeldused, mis peavad olemas olema, et oleks võimalik maal elada. Jah, ja tegelikult seda kinnitab ka meie Kristjaniga kogetu paneeli juhtimine siis sellise, kuidas sa nüüd kirjeldad, kuidas see teema meil kokku võtta oli, kus toodi just ka kodukandi siis esindaja poolt nagu välja see tähelepanek, et kõige suurem väljakutse on tõesti see infra pool, et üks asi on tahtmine minna maale, teine asi on see, et kas ma päriselt saan seal ka hakkama. Ja just, et sinu need nagu baasvajadused, järgmise taseme vajadused, et on olemas, eks ole, et sa saad, süüa sa saad, arstiabi sa saad, eks ole, infotehnoloogilisi sisenemisi teha, mis iganes, eks ole, et see on kindlasti nagu selline teema ja arvestad, et kui meil on populatsioon, eks ole, 1,33 või mis iganes miljonit, et siis ongi teinekord väga nagu raske neid otsuseid teha, et kõigile justkui nagu meele järel olla, eks ole, et sest väga hoolikalt peab oma ressursse nagu valima ja ma arvan, et nii kaua kui mina olen elus olnud, siis on see kogu aeg olnud arutelu all, eks ole, et kuidas selle on läheneda, teed ühtmoodi ja teistmoodi ja nii edasi. Aga ma siia tahtsin ühte teemat veel nagu puudutada ja kui võttes seda nagu aastat, eks ole, et iga nagu tegevusega kaasnevad ka mingisuguse kriitikanooled, eks ole. Ja sellest nagu oled minister, oled kogu aeg tegelikult nagu luubi all ja siis igat sinu seda sammu, sõnavõttu ja liigutust nagu mõõdetakse, hinnatakse ja siis tahtsin ka korra seda nagu lihtsalt anda nagu siukse nagu avatud sellise platvormi korraks seda nagu arutada ka, et siin on ei ole nagu salata, et päris paljudele nagu jäänud hambusse see, et minister ei ole põllumajanduse spetsialist ja nii edasi ja tagasi, eks ole, aga kuidas sina nagu sellele nagu otsa vaatad, et kas siis nagu, kas sinu arvates peab olema siis minister nagu iga valdkonna, ütleme siis nagu spetsialist või peab minister lihtsalt suutma nagu seda suure pildi otsuseid nagu juhtida ja lihtsalt olema nagu see juht nende spetsialistide keskel, kes siis aitab neid otsuseid ellu viia? Eks see kriitika on ju muidugi õigustatud, et ega ma ei väida, et ma oleksin põllumajandusspetsialist. Kindlasti olen ma tunduvalt targem, kui ma olin aasta aega tagasi, aga kui me vaatame seda, et mis täidab ministri päevi, siis neid võib jaotada umbes niimoodi, et või kus see otsustuskohad on sul on esindusfunktsioon, kus sa avad midagi, pead kõnesid, teine osa on siis seaduseelnõud, ja see on määrused ja valitsuse otsused. Ja kui me lähme nüüd sinna spetsialiseerumisse, siis ega põllumajandussektoris ei ole ka kõik põllumehed kõikide alade spetsialistid, et teraviljakasvataja võib-olla porgandi kasvatamist nii detailselt ei tea. Et kui ma ütleme, minister peaks olema spetsialist kõikidel nendel aladel, mis siin vastusvaldkonnas on, siis sellist inimest ma arvan, et ei eksisteeri, et kes on teravilja piimanduse, seakasvatuse, kalanduse, ühistranspordi, taimetervise, loomaheaolu spetsialist, et see on võib-olla natukene suur amps, mida ühel inimesel ette võtta spetsialiseerumise poole pealt. Et ma olengi vaadanud seda pigem niimoodi, et minu roll on teha poliitikat ja poliitiliselt siis kas siis muuta seadusandlust või siis valdkonda rahastada. Et ja nendes küsimustes ma ei ole aasta jooksul tundnud, et see otsene spetsialiseerumine oleks olnud puudujäägiks, et pigem ongi
kõige olulisem see, et inimestega suhelda, et oleks võimalikult lai amplaa inimesi, kes enda arvamust avaldavad, selle kõige pealt tuleb kokku tervikpilt, et noh, eks iga tihti peale ikkagi presenteeritakse mingid olukordi kehvemana, kui nad tegelikult on, nagu sa räägid 10 inimesega, tuleb see niisugune keskmine kokku sealt, et mis see tegelik vajadus on ja kuidas seda adresseerida. Ja noh, selle roll on ikkagi see, et me valitsuses seisaksin selle sektori eest, suudaksin näiteks selgeks teha seda, miks on oluline 546 miljonit põllumajandussektorisse tuua, ja siis seadusandluses teha neid korrektuure, mis on oluliselt selleks, et sektor oleks elujõuline ja noh, kindlasti ka vaadata nagu tulevikku, et mis see visioon on ja ma arvan, et toidujulgeoleku strateegia on see keskpunkt, mis dokumendina seda nii-öelda põllumajandussektorit eest vedama peab, et see oleks meil, toit oleks inimestel laual ja et oleks kindel tunne, et me nälga ei jää. Mulle siit veel kohe päris sellest algusest jäi pähe ka, tahtsin välja öelda, et kui nüüd on see spetsialist, keda sa kirjeldasid, kes teab teraviljakasvatusest, köögiviljakasvatusest, kalandusest ja kõiks nendest, siis ta on oodatud meile saatesse kindlasti. Ja ma tahtsin ka küsida, kas niisugune inimene üldse eksisteerib, kes on nagu kõigel alla spetsialist? Tõenäoliselt selles kogu see point, eks ju oligi. Jaa, ei no kindlasti, et siin on... Kuskil ta võib peidus olla, aga... Võib-olla AI tulekuga, eks ole. See on, ütleme, seda rolli täidab nii-öelda ühest poolt ministeerium, kes on kindlasti oma valdkondlik spetsialiste väga palju, just ka seadusloome ja ka valdkonnasiseselt, ja teiselt poolt ongi siis koostöösektoriga, et ma arvan, et sealt kokku tuleb see parim teadmine, mille põhjalt on siis võimalik otsustada, et kuhu suunas liikuda ja mis kõige rohkem tähelepanu vajavad. Aga siia lõpuossa, mis on sinu nüüd järgmine selline suurem tükk laua peal? Vaadates sinu lauda, mul on harukordne võimalus seda niimoodi öelda, et põllumajanduse mõttes, mis on selline suur tükk, kuhu on vaja mõlemate kätega küünarnukkideni sisse nüüd minna? Eks meie kõige suurem väljakutse on Euroopa Liidu järgmine rahastusperiood. Selle läbirääkimised praegu käivad nii Euroopa Liidu tasandil, väga intensiivselt käivad siseriiklikult, kuna struktuur on muutunud. Ühtset põllumajanduspoliitikat kui varasemal kujul enam ei eksisteeri, et on see natuke ümber kujunenud, ehk siis antakse riikidele rohkem raha, mida on võimalik suunata, seal sees on ka see 546 miljonit ja eesmärk on siis see 546 miljonit ära sisustada, teha see kolleegidele arusaadavaks ja et oleks võimalik seda sektorit, selle toidusektorit arendada selle rahaga, aidata konkurentsis püsida Euroopa Liidu ühisturul ja teise poole pealt ongi siis Euroopa Liidu tasemel selle poliitikad, mis sellega seotud on ka tehnilisel tasemel, nagu mainisin seda pensionist ilmajätmise temaatikat, eks need väljakutsed hetkel on peaasjalikult rahvusvaheliselt, et Euroopa Liidu järgmine rahastusperiood, mida muidugi peab ka mainima, on see, et ega sigade Aafrika katk, kui ta tuleb ta üldiselt 3-4 aastaks, et praegu just eelnädala valitsuses saime mitu miljonit lisarahastust, et selle ennetustegevuseks suunati jahimeestele laboritesse, et oleks võimalik seda riske maandada, alla tuua, aga kindlasti tasub ettevaatlik olla ja ma kardan, et see mingil kujul tuleb ta uuesti. Pigem seekord tundub, et on see Kesk-Põhja-Eesti poole, kus need kolded praegu metsas ennast nagu näitavad. Ehk siis ettevalmistus selleks, samuti siis see, mis Venemaal toimub, see on väga muret tekitav, et väljakutsed siis lühidalt kokkuvõttes on Euroopa Liidu rahastus ja loomataudid. Väga jällegi minu jaoks kui Kubujuist Tartust siukesed hoomamatud teemad, aga tunduvad suured ja igati selline rägastik justkui ees ootab, aga kui oled juba siin aasta aega püsinud, käinud kõik need erinevad kriisid nagu läbi, siis kindlasti mõnevõrra midagi uut ei ole, aga teistpidi jällegi igatepidi uus, eks ole. Ma mõtlesin, et ma tahtsin siia lõppu veel, Elmar, kui sa lubad ühe teema, et kuidas nagu tunne on selles osas ka, et kas järgmine aasta, eks ole, on ju valimised ka tulemas, ilmselt
võib juhtuda jälle, et kaardipakk segatakse, eks ole, nagu laiali, et sõltub rahvast. No sõltub jah, kõigi enda, eks ole, hääl loeb, on ju. Aga kas selle peale ka juba mõtled, nii ütleme siis, kui poliitika kujundaja või erakonna tasandil, et kuidas sellest ka läbi tulla? Eks jah, meil erakonna siselt praegu käib intensiivne töö just meeskonna koondamise, mõtete koondamise osas, et kuidas edasi minnakse, et see selgub juba sügisel. Et mitte, et meestkonda ei koondata, vaid koondatakse kokku. Et igaks juks, et jääks vale toon üles. Okay. Suurepärane. Aitäh sulle. Aitäh teile tulemast, väga hea meel on näha siin kabinetis ka natukene kaasaegset set-upi selle suure puidust laua kõrval. Jah, no õnneks sul on selles mõttes vinge võimalus olla sellise sektori juhtotsas, kus tehnoloogia areneb mühinal sõna otseses mõttes. Saab plaagida, e-agronoomi plaagida korra. Mis kõik e-agronoomi. Mis sest, et mõnikord on mul nupid on ka uks, mis natukene krigiseb. Aga ma tänan nii Kristjan sind kui Hendrik sind selle saate eest. Mina tänan ka Mr. Ministrit, et tuli meie saatesse ja Elmar, väga lahe oli olla esimest korda kõrvalistujana selles saates. Väiksema istme peal traktoris. Just nii. Järgmise korrani. Just, aitäh sulle kallid kuulajad, sulle kallis kuulaja ja teid, kes te olete mitmuses. Kui on küsimusi, muresid, rõõme seoses selle kabiinijuttude taskuhäälinguga, siis kabiinijuttude.agrono.ee ootab märguandeid. Ja nüüd kõik vihmatantsu tegema. Just nii.